Saluma dihita saluhutna. Neng pukota mana perminggota. Alani jumoluma tapahibul taparade rohado pikirata. Parjolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji Tuhata, maredehita sian buku ede nomor 422 ayat sada ro di ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Songono ninna Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu rohanay baru, dohot todi nay baru tubagasan ate-ate muna, jalau satok kudoro habatu siad daging muna, jalalehonok kumatuhamu roha na marpakilalaan. Jalalehonok kumatodikku tu bagasan ate-ate muna. Audo mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatikku. Akahu puperado tomuna. Jala patu pau muna do. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo na manodangi, jala mengajari rohani akan porsea di hatam, marhite-hite to di perbadia, saibuhai marohanami, asa ture perohon nami marhite-hite to dimi, asa totong godame rohanamion, makalason hagogonai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Haleluya.
nihon mapati ni debata di pesta perjolo perningotan ari hasaur nito di perbadia sadarion imana tersura di pasal 2 ayat 10 sada. Oleh hamu majahowa doho biar ni roha jala marolo polo mahamu huhut akahitir atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naho bartu pati mi. Amin. Tapaudu marohata tato poti ma dosata nagurangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banu gijang. Hodo na patu paun hasesan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-ite anak haulongan ni roham. Seasi maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesaun ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asaw nang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseaun laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasangat tami diri nami tuho gabe pilihan na mangolu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapi gima baga-baga tini debata taringo tuhasan ni dosata. Isi be mangalun akan pinili ni debata. Debata do nama mitori. Isi do nama madabu hamagoan. Kristus Yesus naung mate. Alai dada holani. Naung mula mangolu do. Jala di siamu ni debata do ibana mangod dihon hita. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen.
tangingon mahatani debata turpu epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Yohanes pitu ayat 37 sahatro di ayat 30 a tajahama marsikat sorin dungi di ari pestana parpudi na sumangapi jongjong ma Yesus disi di pagogo maswara na madok mol warong na mauas tuau ma ibana ro minum Sona hido disurati akabata aek mamulu do mabaur siam porsea diau. alai taringo tutor di dok hatau deng ima si jalon ni akan nagabe porsea di ibana ido sahatna martua do akan tumangion hatani debata jala na peosa amen.
tidakkom maha porsiautai, songon nahi na tidakkon di dongata saha porsiaut di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon nis Maria, nagabe-gabe asyat tondi perbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubat torun kanom, na mangulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pemula sogo tu tanon, mangumi halak mangolu dohot na mate. Au porsea di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasani dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin.
Tikting HKBP Serang Minggu 5 Juni 2022. Naso hujahahami siya juluon tahajabema di ruat tabi. Na berjulu guarni minggu. Pentakoste na berjulu perningotan hari hasasaur nito de berbadia. Topik mengulu di bagasan todini debata. Pesta paringotan hasaur itu diperbadia manang Pentakosta. Di minggu tanggal 5 Juni 2022, ima pesta paringotan di hasaur itu diperbadia manang Pentakosta na perjulu. Pelia paduahon tulaon pekabaran Injil manang seding HKBP. Hari Senin tanggal 6 Juni 2022, ima pesta paduahon. Paringotan hasaur itu diperbadia manang Pentakosta paduahon. Kebaktian di Pasada Saresot masuk pukul 10 WIB. Sakramen Padidion Nabadia. Kobartu program di Uriata. Patupot tema Sakramen Padidion Nabadia tuakka poso-poso. Manang dak danak. Ima di pesta paduahon perningotan di hasasaur itu di Perbadia. Manang Pentakoste na paduahon. Dari Senin tanggal 6 Juni 2022. Torok mi nanaing terdiri sian Huriata. 5 halak. Bawa sahalak, dohot boro 4 halak, sian 5 keluarga. Sermon gabungan Parhalado HKBP dohot GKPS. Selasa 7 Juni 2022 dipatu pada sermon gabungan Parhalado HKBP dohot GKPS HKBP Serang, Maranatha Cilegon, Cikande dohot GKPS Serang. Tuan rumah gereja GKPS di lantai Sadaon pukul 10 siawib. Pinangino matu sudia Parhalado Maddohoti seremoni. Pertemuan natoras dohot perguru malua dohot pengajar. Minggu sadarion 5 Juni 2022 patupan huriata do pertemuan natoras perguru malua dohot pengajar imalaho menaringoti narikot sihobasan tiana kota perguru malua. Pinagino matu natoras asaradi maddohoti pertemuan ini mulai pukul 10 WIB jam 4 Betari di Gerejaon. Pertanyaan sektor di hari Kamis, sia Juni 2022 pukul 10.30 WIB. Sektor Sada di bagian si keluarga Simanungkalit, Boru Manalu, alamat Cicere Indah. Di sektor Onom Legok di keluarga B Nabi Tupulu, Boru Stopul, alamat Tegal Padang Legok. Sektor Walu Ciruas di bagas keluarga Kas Tumeang, Boru Simamora, Perum Taman Ciruas Permai. Di sektor 12 Puri Anggrek di bagas ni keluarga Espak Pahan Boru Simanihuruk, alamat Perum Puri Anggrek. Di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 pukul 10.30 WIB di sektor Pitu Pandeglang Selatan di bagas keluarga J Sinurat Boru Tajulu, alamat Perum Kuranten Pandeglang. Seksi Diakon Sosial Pakawasiom Mangapuli. Di minggu sadario tanggal 5 Juni 2022, acara pengapulion masuk 15 WIB tubagas keluarga C. Sialagan Boru Simamora, alamat sektor 12 Puri Anggrek, Pinanggido Maturuas na di sektori, Diakonia dohot Parhalado, patupa acara pengapulion ni, na dihobasan ni inang Diakones Boru Siombing. Ruas na tabba, Mamuk Kaminggo masuk magabiras ni Huriat tanah perjulu. Keluarga Perluhutan Simanulang. Inatai Testri Nelly Boru Manalu. Dohot 2 halak yanakon. Angelica dohot novel si Walim Alminton. Pidda sian HKBP Durenjaya, Resort Durenjaya, Distrik 10 Bekasi. Alamat Harmoni Residence 2, Blok E, Sia 22A, Kasemen, Sektor 5 Bumuyagung. Namangiut keluarga Subianto Tambunan, inatai Elisa Mariana Borsimamora, nasida Majalo pamasu-masuan perbagaso di HKBP Serang di hari Jumat tanggal 10 November 2021, alamat Sektor 5 Bumuyagung. Namangiut keluarga Riki Besti Sastra Stumeang, inatai Esther Romauli Borupurba, Bidya Sian HKBP Pangabatan, Resort Nepospos, Distrik Sia, Sibolga Tapteng, alamat Sektor Saplobat Keragilan.
di pasu-pasu hatama pasarata do nasida di uriaon meloror nasida jongjong ma di ngananna moliate mahudul mam tikting neng berbagas na perjulu tiki paduahon neng majalo pasu-pasu perbagaso ma anak do boruni huriata penguli Anes Adianto Nenggolan anak Niamata Jeriko Nenggolan Tubuninata Heriati Burmanulang Sian Sektor Sada Cikande Ruas Nihuria HKBP Cikande Resort Serang Distrik 20 Sada Banten Dr. Anna Emma Agustina Boru Tapubolon Boru Niamata Jendri Tapubolon Tubuninata Idauli Burustorus Sian Huta Komplek BPP Blok G5 nomor 20 Sektor 10 Sari Sankyu Ruas Nihuria HKBP Serang Resort Serang Distrik 20 Sada Banten Pamasumasuon Perbagason di hari Sabtu tanggal 10 Sada Juni 2022 masuk jam 8.30 WIB di lantai 2 di HKBP Cikande Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. Napaduahon tikti paduahon Nang majalo pasu-pasu perbagason ma anak do borni huriata pangoli Panko Siringoringo anak Niamata Anggiat Siringoringo Nahinan Tubuninata Doktoranda Nurani Bursilalahi Sian Pondok Ungu Permai Blok G nomor 0 Sia nomor 00 keluarga Kaliabang Tengah Bekasi Utara Ruas Nihuria HKBP Pondok Ungu Permai Resort Harapan Jaya Distrik 10 Sia Bekasi Dr. Anda Pio Dolorosa Boru Pasaribu Boru Niamata Marudin Pasaribu Tubuninata Eli Rianti Burusinaga Sian Huta Perum Bukit Kawi Permai Blok E3 nomor 2 Sektor 2 Keramat Watu Ruas Nihuria KBP Serang Resort Serang Distrik 20 Sada Banten Pamasu-masu perbagasoni di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2022 masuk 10 WIB di HKBP Pondok Ungu Permai Resort Harapan Jaya Sai di Patulus Tuhatama Sakap Ni Nasida di Nalau Marbagasi sumbangan handsop manang sabun cuci tangan di jalur riata do sumbangan handsop manang sabun cuci tangan godangna sajrigen manang 30 liter sian keluarga B Simbajutak Boru Baribing sian sektor 2 Karamatuatu Parahado Pasaton Moliate sai di pasu-pasu Tuhatama keluarga Nasida parhepengon Huria pilihan Hamulateon pilihan bulana do diakun sosial Tuhuria 40 juta 44 juta 420 ribu rupiah pilihan Hamulation Trastori manang masuk keluar 800 ribu rupiah pilihan tukar terpusat dohot Trastori 3 juta 817 ribu rupiah pilihan Hamulation tu pembangunan 10 sada juta 840 ribu rupiah rijian di Pahepengon Boy Mata Jaha di tikting nasahat tuhita pangula nagok dohot paralado KBP Serang Resort Serang Pasaton selamat ulang tahun maturuas Nihuria nomor ulang tahun kelahiran dohot pernikahan di Bagasan Mingguon semoga panjang umur Tuhan Yesus mamasu-masu sonima tiktik pakobasion dohot Pahepengon di Bagasan Mingguon sadi pasu-pasu tuata mepe sangat diwarna jala makorhon uli dohot lasin roha di Huriana amin.
Maredehita sian buku ede nomor 104 ayat sada ro diudutna laus disoma tapasahat pilihan sada A dohot sada B. Oh
bata nasumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita manginang, salam Pentakosta ma dihita di Minggu Sadarion tanggal 5 Juni 2022. Hatani tuhata nagabe jamita tersurat di buku Rom bidu walu mamuka sian ayat walu rodi ayat 10 sada takasma tapai hutihut asa hujaha dihita saluhutna alai dang tarhalo mohod debata aka parroha daging alai anggo hamu dangbe di bagasat dagingi di bagasat toddido molo tung tutu toddini debata maringanan di bagasak kamu alai molo sotoddini Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasak kamu manguludo toddi alani hati goran nang pe mate pamatang alani dosai alai molo maringanan di bagasan hamu toddi nina manungguli Yesus yan namate sadok panguluon ni ibana nang manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namatei hinorhon ni toddina na mangingani hamu ido sahatna hiahu bige padohan ni sahalak na bisuk songonon anggo pusat parnguluon ni jolma ninna dada di pikiranna alai rohado yang go pusat parnguluon ni hita jolma idora ubanna ulodo setadok padohanon sehira naso dirohaho nate ulaw nai nitaropani molosoi ulodo tadok songonon nang pe tabuak kalopan dang rohak kumangabah ninahita manang molo madok perasaan kita tu seseorang saya tadok durupani holong do rohakku tuho molo tadok songoni molo tadok rohado nagabe pusat dihita laho bertindak mangalaka mangula si ulauta di ngolut taon totu dang martudu-tudu rohai tu organ tubuh nang pesipata di hata Indonesia gabe dipakai hata hati dan apalah terjemahan langsung rai madokon tu ate-ate di halak Batak dan apalai alanido molo didokon roha gumudang do ibana martudu-tudu tu sifat mai molo di hata Indonesia bakkoma molo di halak Batak bakkona songod dia do karakterna songod dia do sifatna songod dia do molo mangula si ulaon raus do di rohahod do marsitutu do mananglan aka na asing alani do rasa tulop do hita molo didok songop padohan nakaningi
bahwa yang sangat menentukan dalam kehidupan kita, keberhasilan kita dalam melakukan suatu pekerjaan, mengulahon nasa siulauta, sadok rohatai sangat manut Tuhan. Boido sikop habis tarata marhiti-hiti aka parsiajaran natabulus. Boido targoar kita gabe halak napistar secara akademik diaka parsikola. Alai molodang sehat, molodang unggul hita di harohaon, boido dang marguna manang marlapatan aka parbinoto atai. Alanido aka manginang molo dihatai taringot tu toddi. Imat toddi ni debata. Natapestahon di mingguta sadarion. Hinorhon ni martudu-tudu tu sifat kepribadian tu harohaon nihita akana porseado. Anggo pamatang, anggo daging, anggo nasib, anggo situasi, ningolu nata adopi, bodo honon dang maribar hita, dohot halak naso saha porsiao dohot tita. Alai naikon maribar, naikon sumurung hita, bohado hita di ngolut taon gabe sumurung alanunga adong tod dinamian di rohata mangamudihok kita ganup marsada-sada, membuat kita menjadi berbeda dari orang-orang yang tidak seiman dengan kita adalah bagaimana hati kita mendominasi setiap tindakan kehidupan kita. Bohado rohatai takas gumodang mangamudihok kita di bagasan ngoluta dang daging be. Memang jok-jok tadok jolma dope hita. Jok-jok do tadok di portibiot dope hita. Tutu do yakka manginang. Jolma dope hita namian di portibion. Alai hajol mau tai hudok nga iko sumurung sian hajol mau ni aka naso manada naso majalo todini debata. Alani dohot tegas torang didok diturpu jamitaon di ayat walui nak kaning dang tarhalomoho debata aka parroha daging dang tarhalomohon debata aka halak na marparange moloso pinaborhat moloso pinauli-uli ni parrohaon naung pinauli ni debatado. Hidup kita menjadi berkenan di hadapan Tuhan ketika kita tidak lagi dirajai kedagingan. Alai gabe halomoan ni debatado kita meluduk takas ngolutai nunga di pai baru alatahilalat toddi ni debata nungamia be di bagasan ngolutta di bagasan rohata nabunii idona kaning hatani edde ni kor Debora siboto roha siboto pikiran do debata. Artinya orang tidak melihat dan apalah di pabereng-bereng colma
Anggo secara pardagingot do nagabi berbeda kita dohot na susahapur siya dohot tita. Manang molo didokon hajol maota naung ginohan ni tod di porbadia. Dak cukup holan dia ka simbol-simbol nabuy takas di idahalaki. Madog naung mangulu debata di bagasan kita. Dak simbol-simbol keagamaan nanaing patarida honotta molo didok kita naung ginohan ni toddi porbadia. Alai dia dong. Tada ni naung halomoan ni rohani debata kita. Tanda bahwa hidup kita sudah berkenan di hadapan Tuhan. Karena roh Tuhan itu alat toddi ni debata nga mendominasi ngolutta. Molo didok nak kaning dia ualui dang tarhalomohod debata akka parroha daging. Di surat ni Apostel Paulus na tuhuria Rom, ima jami tata sadarion, dang apala detail di patorang di si, songod dia mahuroa, ngulu ni sasahalak na ni raja ni daging dope, ima naso hinalomohon ni rohani debatai. Anggo tuhuria Rom, dak pola, detail, torang, di suraton Apostel Paulusi. Ale nabuy di tabereng molo tasigat surat ni Apostel Paulus tuhuria Galatia. Di buku Galatia 5 ayat 10 sia rodi ayat 20 sada bui mata jaha di si. Adok 15 ninna. Adok 15 parnguluon ni daging na memang gabe sormina ni nuaing di kita. Menjadi cermin untuk melihat diri kita. Apakah hidup kita ini sudah berkenan di hadapan Tuhan. Nung gabe halomuan ni rohani debatama nang nadang ngolutan nuaing. Adong 15 didok di si. Parange nani raja ni daging. Perjolo permainanon, percabulan, hahodaron, kecemaran, pargadogbuson, hawan nafsu, hasipelebeguon, penyembahan berhala, hadatuon, sihir, parmusu-musuon, perseteruan, parbada-badaan, perselisihan, pangiburuon, iri hati, rimas manang amarah, pargutu-gutuon, kepentingan diri sendiri, perselisian, percideraan, partahi-tahion, roh pemecah, bunuh-bunuh, kedengkian, parmabuhon, haurmuson, jala aka na sumantusi. Buhaka manginan. Adong de pengoluta na dirajai daging. Adong do pengoluta na terus do pesaita ulahon na 15 na nidok ni Apostel Paulus manang nadang. Gudang dope ate. Moliate ma molo bui dope hita marsormin, bui dope hita mamereng sian na 15 lapatan na molo tatadda dope dirita adong dope loho di hita na 15 botot tama marhite minggutta sadarion minimal mangurui sada-sadate tasurato majono ni dijabutta Galatia 5 ayat 10 sia ro di 20 sada akaoma parange naso hinalomohon ni rohani debata tasurati mai tabereng mapalapalan marsasadari contona dia masadari nai na taula kita dia mana sadari nai na soboy dope tataluhok kita di bagasad dirita
Jaladak tuk pikiranmu tu si akamanginang. Dak tolak mi pikirata, lau madok, saya mau meninggalkan ini sekarang secara total. Alanido, ubana di leon, todi porbadia. Amin. Ketika kita tahu masih ada rupanya yang menjadi musuh Tuhan di dalam diri kita, molo tarajumi, adong do PHP di bagasa kadiri tahun, nama ralo tu debata, HP nunga tadokko kita anak ni debata, HP nunga tadokko kita akasi ihuton Yesus Kristus. Tapangido ma, pangurupion, ni todi porbadiai, asa didongani hita, asa diurupi hita, laho meninggal honi. Jala molo tarok na kaning bagudang do PHP di ngolukon parangekon nasohina lo mohon ni rohani debata ay gudang do PHP di ngolukon na di amudi hop pardagi ngodoau ganu pari tong dodo honota mauliate tutu hatai anggo debata madok nuaing tuhita ayat sia na kaning alai anggo hamu dangbe di bagasat dagingi, di bagasat todido. Tabayako manuaing, suraton, suaraon, mamakulingi hita, ganu marsada-sada. Nang pejojor taboto akaw maparange pardagingon, nasohina lomohon ni rohani debata. Tetapi saat ini sadarion, di minggu Pentakosta sadarion. Anggohita di dok debata dangbe di bagasan dagingi hamu di bagasan tod di do pasu-pasu na luar biasa don. Ini adalah berkat yang luar biasa ketika kita masih menyadari hidup kita masih penuh dengan dosa, tetapi di dalam keberdosaan itu Tuhan masih mau olo dope debata mamakulingi hita dang mamaus dope debata siak kita alai didok dang be di bagasan dagingi di bagasan tod dido molo tung tutu tod dini debata maringanan di bagasak kamu alai molo so tod dini Kristus di jolma dang Kristus napuna iban asa gabi botot tama akamanginang tada ni nasi huto Yesus hita. Molo natutudo hita saudura doho tuhata Yesus. Ikon marsiajar mahita. Manguloi padohan ni todii. Ikon marsiajar mahita. Pauli-uli hongolutta. Mangihuton hagiot ni todii. Ikon marsiajar mahita. Mangihut todi alai huhut maninggalhon aka hagiot ni pardagingon di bagasan ngolutta asa mulo didok sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus songon halak naung sauduran dohot tuhata Yesus Kristus kita mulai dok ise do musutan balga terhadap siapakah kita harus angkat senjata iman berperang bukan terhadap orang lain yang pertama terhadap diri kita sendiri asa musutan parjolo dirita dong musuh kita yang utama supaya kita bisa bersama-sama berjalan dengan Tuhan Yesus adalah diri kita sendiri. Adong do manang piga hali ya taingot dorai aka poda si pasingot sia Tuhata Yesus Kristus adorang rap ibana do akasisianna mangajarajari dilihat portibion. Saya gumudang go ibana manugi hok kita madok. Asa saya diritai majolo jumolo tapature. Baru pe pature ho diri ni halak.
Sipata do didok rupani. Apalagi lenggo nian menutupi si malulung mi. Dak ya didahoi. Manang apalagi lenggo tahe. Apalagi lenggo nian didaho di si malulung ni halak. Setu sido lau pamerengamu. Hape songoni balga sasitonga. Makukubi si malulungmu. So mamereng hasitongan ni debata. Dak ya didahoi ninna. Apalah sebelgani kore api dunia diberi koti yang abad dihalak. Alai soina matagi makatai. Hape sebelgani tiang nabulum ma abad di bagasang ngolum. Mangabati holau mangulaho kata ni debata. Sohya di paresohoi. Hamu akadongan nahina holongan. Minggu Pentakosta sadarion. Gumodang goon. Majamitai dirita ganup marsada-sada. Saat ini Tuhan sedang berbicara kepada kita di dalam kasih-Nya. Dipakulingi debataro kita di bagasak kolonga. Nau mangalehot tod di porbadia itu kita. Bukan soal apakah kita sudah layak untuk itu atau tidak. Dak soal patut manang nadang kita nuaing. Gabi hasonggopan ni tod di ni debata. Tetapi ini soal cinta kasih Tuhan yang sudah dinyatakan kepada kita. Asang ulu tau sasi tonga, naeng go ganup ari ganup tiki, ikut tapes tahod dong ulu tau salileng mangunu dope hita. Hidup kita yang selalu diberikan oleh Tuhan merupakan kesempatan kita untuk mensyukuri makamolatehon hinabal ganiasi ni rohani debata. Ganum tiki do hite kom marulupulo. Ganum tiki do hite kom marpesta. Enunga di songgopi toddi ni debata hita. Ima toddi porbadia. Mulhudo kom marpesta dada pola naikon bayanun rupani rumangnya ka perayaan-perayaan kariburon. Alai setidak naboto ottama aka amanginang. Jala halas sonot tamai di ganup ngolutta si ganupari. Bahwa di dalam kelemahan kita. Bahwa di dalam keberdosaan kita. Tuhan selalu berbicara dan ingin mendominasi hidup kita. Yaitu melalui rohnya yang kudus. Alanima naik takas botota. Adong dua hagiot. Nasai berusaha manut Tuhan sikap hidup ta. Adong dua hagugoon nasai marsiranggut naing mangamudihon ngolutta setiap saat. Na parjolo ima hagio ni dagikta. Dohok na paduahon hagio ni toddi ni debata. Na dua on ganup ari ganup tiki don sa berusaha membuat kita asa uduk tu iban. Jala totu songokalak na porsea hita. Daikon hagiok ni toddi ni debatado. Naikon monang di bagasan ngolutta. Di bagasan dirita. Ai hagiot ni debata. Ido nabui ma ngurupi hita. Maninggalhon hajol maut tanarubii. Hagiot ni debata. Ido nama buah kita. Adorang di portibiod dope hita. Molo di doktu hatta Yesus. Hamudo sirani tanoon. Hamudo panodang ni portibion. Hanya dengan mau mengandalkan dituntun oleh Roh Kudus. Toddi ni debata. Di sido tutuboi hita. Gabe pasu-pasu. Di sido tutuboi hita. Gabe sibuah sodang. Manirai portibion. Di sido hita boi gabe tiruan. Di portibion. Di sido hita boi gabe sibuan pasu-pasu. Sibuan hangoluan. Di tonga-tonga ni portibion. Hanya dengan hati yang mau dikendalikan
oleh Roh Kuduslah, maka hidup kita menjadi berkat bagi dunia ini. Molo didok na kaning di epistel tai, takas na kaning didok di siaka amanginang batang aik na manguludo mabaor sianaka na porsea diau. Maka hidup kita sebagai orang yang percaya ngulu ni hita nauk sinonggopan ni todi porbadia, kita menjadi motivator kehidupan bagi orang lain. Molo marsaur jol madohoto sado akahanguluan ni madipikiri. Semangat hidupnya juga bangkit. Molo marsaur dohoto, molo marsaur dohotita kana porsiaon. Dia memiliki semangat hidup, dia memiliki motivasi hidup, dia memiliki pengharapan hidup. Melodung marsaur ribana dohot hita naginohan ni todi porbadia. Orang yang diberkahi oleh Roh Kudus, dia akan menjadi penyelamat, penyemangat kehidupan bagi sesamanya. Roha panguluhod do, rohani naginohan ni todi porbadia. Sebaliknya, halak naginohan ni hagiot ni daging, jangankan memberi hidup bagi orang lain. Molo sonari mungkin pikirannya, hari ini kita makan apa? Jangan-jangan besok dia akan berpikir, kita makan siapa? Imang ulu ni halak, molo dia mudihon hagiot ni daging. Hari ini dia berkata, hari ini kita makan apa? Besok dia mungkin berpikir, kita makan siapa? Bahaya. Alani do kamanginang, marsiajar mahita, dia mudihon todini debata. Napaduahon tutudo nasajol may komate. Songo kata ni detai. Semua yang pernah hidup akan tiba pada kematian. Alai hasurungan ni halak naung ginohan ni todi porbadia jala di amudihot todi porbadiai ibana saleleng mangolu nang pe mate dagingna didok tutu nang pe todinai mian huhut mangamudihon ngoluta mate do muse dagikta alai songon pinahehenai Kristus songonido muse pahehionna hita. Meloduk tapa somal-somal nuaingon mangulu hita di bagasan panuturion ni tod di porbadia. Molo tabulus pehamatiani pahehionna do hita sugot songon Kristus Jesus naung pinahehena sian hamatiani. Alani makamanginang marsiajar mahita di ngolut taon tapaloas ma toddi mangula di bagasan ngoluta ganup marsada-sada. Dengan kita rajin berdoa, dengan kita rajin beribadah, dengan kita giat memuji Tuhan, maka di sana di dalam hati kita akan tersedia ruang kosong dan di sanalah Tuhan akan bersemayam dan di sanalah Tuhan akan menyatakan kuasanya kepada kita. Molo tapa somal-somal do mangulu di bagasa parsaurata doho debata isarani marhiti tangiang majaha hatani Tuhan maredia ka ede puji-pujian tuturan nito di imahita jala palawason nama di bagasan rohatai kita akan dibawa kepada kehidupan yang tenang jala disama toddi mengurupi hita madok odo nadenggan odang denggan odo siulaumu on sifasi dingomu jala didok nasa hagiok ni toddi perbue ni toddi dang maralui tupatik ni debata. Selamat merayakan hidup yang dipenuhi oleh Roh Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma di hoali Jehovah Tuhan nami asima roham sai pasu-pasu ma
rohanami nauk sinonggopan ni toddim toddi porbadiai. Marhiteido gabe boton nami ma pasidikon akka hagiot ni pardagingoni. Gabe mangulu mahami niamudihon ni toddim toddi porbadia. Nanguju di portibiodo pehami Tuhan, gabi une dinggamma ngulunami jala halomoan ni roham. Jala gabi mata aik hanguluanima mabaor sian ngulunami tutorop halak. Aitu sido hami diju dipilit jala di pabor hatto. Asa gabi pasu-pasu hami tu nahumaliang hami. Ali Tuhan nami. Moliate ma nang marhite-hite toddim toddi porbadia toddi panuturii gabilam solhot mahami tuho gabilam huboto hami ma mangihutton ho jalahola di bagasakodo gabi panean hami di hanguluan na saliling ni lilingna mauliate ma rohanami diho atong pagara ma rohanami pinagara ni toddim toddi porbadiai jala urupi mahami maswadahon hadirion nami ainunga gabe jorom hami di bagasan guarmu ali Yesus Kristus moliate ma rohanami diho amin. Maredehita sian buku ede nomor 640 ayat sadaro dihudutna laus disomma tapasahat peliata tulau jeding HKBP. Sa
tatangya koma peliata. Ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dengkat dohot na saulibasa na mauli utus. Hupasahat hami ma sian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati buluho karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanami na sotarasam do gudang ni sila holehom o di hami. Todim na badia dilihoko tu hami jolma sumonggo pihami na leaon. Na umargay do dilihoko tu hami jala gumudang dui sian portibion doho siap pangisina sudi. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho alani sudi habal gao doho hamuliaumu naung pinapatarmo tu hami. Salehom matod di porbadia itu huriam. Akan naulu mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatoktong hami mian di barita nauli. Ali tod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungumi, asa masih jaluat jala masih haholongan, songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutanda hami akadu sana balga doho na mekmet sipa sidingon nami. Say buas maho manesa dusa nami. Asa labbadia jalala ibaru hami ganupari. Asa tarbaik kami saur di bagasa kurie na badia nasa sadai. Say udihot jalapadumu hami tuamai. Asa pos rohanami madok. Ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileho-leho tuhuria. Asalam gadda torop niya kaparbarita nauli doho pangajari. Dohot para si roha na mamaritahon habal gawmo di portibion. Say sodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi. Asa tau na sida saur tu parpunguan sogot. Say sungguli aka natarpudum jala pergugui aka nagali. Say songgoti ma aka naneyang dohot na takang marroha. Asa ditinggal hon na sida hazahaton na sida be. Saya parohai akan nabujok roha, jala apuli akan namarsak dohot na dangoli, asa unang di rupa-rupa portibion aka na manguliho. Saya tata ma akan natargugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus jala miyam maho di bagasan na sida. Saya ramoti ma pikiran ni aka panggonggomi, panguhum doho aka raja, asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhumas sogot. Say patugu haporsiyon nami. Asa toktong hingot hami nauksesa dosa nami. Jala buanom mo hami tuhang uluas sogot. Say sungguli pakirimon na mangulo di hami. Asa post roha nami nang malake dagingon panguluom mo domuse. Asa masuk hami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Sa romaharajao mo. Sa saut malo mo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lihon matuhami sa darion hangulu siya pari. Sa samadusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan namarusa to hami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Oh
dame jalo hamu mapasu-pasu siap tu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homa damena tu todim. Shalom.